tātou i roto i teie nei pū nei, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e tē hōroʻa atoʻa mai nei tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻoraʻa i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi nei. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Freddy, ʻia ora na maitaʻi tō Moʻorea, e aha te huru? ʻOia, nā reira te vahine Ana, māuruuru i te Atua i te faʻafārereiraʻa ia tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻaita, mea maitaʻi roa i ʻō nei Moʻorea nei. Nō reira, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, e tae noa atu i te mau taeaʻe, te mau tuahine, e faʻaō mai ra i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, i te raʻi, te maitaʻi rahi o te Atua. Māuruuru i te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, tae noa atu te ʻorometua Paul, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie nei poʻipoʻi. E, ʻoia mau te tuahine Ana, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, tae noa atu i te ʻorometua Freddy, e tae noa atu e tō tātou tāvini ia Herehia, e tae noa atu e rāua e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito, e hau roa atu i te faʻahiahia, te ʻoaʻoa, ʻoia hoʻi e, ʻia ora na maitaʻi i te mau hoa manihini, rātou e faʻaroʻo mai nei nā roto i te mau pū haʻapūrororaʻa, rātio ānei, ʻaore rā te natirara ānei, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, nō roto mai ia mātou, te mau tāvini o teie nei poʻipoʻi, e ʻo tāʻu ia e tiʻaturi nei ē, nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie hora faʻataʻahia mai nō tātou. Nō reira, māuruuru maitaʻi Mami Ana i te fāriʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tae noa atu te ʻorometua Herehia, ʻia ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. E, ʻia ora na tuahine Ana, tē tiʻaturi atoʻa nei au e mea maitaʻi atoʻa ʻoe i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na atoʻa te mau tāvini o te Atua, te ʻorometua Freddy, te ʻorometua Paul, e tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito nō te haʻapūrororaʻa nā tātou. ʻIa ora na maitaʻi tātou pauroa o tei ʻāmui mai, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te vāhi i te reira ʻoutou, ʻia vai mai te aroha o te Atua i roto ia tātou, e tiʻaturi tātou nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi i tā tātou paraparauraʻa i te roaraʻa o teie hora. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua Herehia. Tae noa atu i tō tātou tuahine, e Georgine, ʻo tē hōroʻa atoʻa mai nei i tōna taime nō te faʻaroʻoraʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻia ora na maitaʻi ʻoe i te fārereiraʻa, e tae noa atu te pae faʻarahi ra i te reira tuhaʻa. ʻOutou atoʻa te mau motu ātea, i roto ānei, Tuamotu mā nei, ʻaore rā e, i Niʻa Mataʻi ānei, raro mā i Nuʻuhiva mā nei, Tuhaʻa Pae mā ānei, ʻaore rā, i Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa e hōroʻa mai nei i tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻo faʻahou i teie nei tuatāpaparaʻa parau. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Tei roto i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou atoʻa, tei roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā, terā vāhi e terā vāhi, tei roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te fārereiraʻa i tō tātou Atua i teie nei mahana. Teie poʻipoʻi e fāriʻi mai ia tātou i tō tātou ʻorometua nō te tuʻuraʻa ia tātou i tō tātou pureraʻa nā mua roa. ʻOrometua Paul, nehenehe ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāmui e tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe e te ao ra. Māuruuru faʻahou ā te Atua nō teie hepetoma ʻāpī tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou. E te fānaʻo nō mātou i teie taime, ʻia nehenehe ā mātou ʻia heheu mai i te parau nā ʻoe nō roto mai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Arataʻihia te manaʻo i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E ʻo tā mātou e hinaʻaro nei te Atua e fāʻi nā mua tā mātou hara i te ʻiteraʻa ē, tē tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou māramarama i te parau nā ʻoe, nā te hara te reira e faʻatupu. E tē hinaʻaro nei mātou ʻia ani iā ʻoe te Atua, ʻia tāmā mai ʻoe tō mātou mau ʻino atoʻa, e hau roa atu ʻia pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia aʻe tō mātou ʻorometua haʻapiʻi haʻamāramarama ia mātou i te parau mau nā ʻoe na. E ʻia nehenehe tō ʻoe iʻoa ʻia faʻateitei faʻahouhia i roto i te parau tā ʻoe e hinaʻaro ra nō mātou i teie hora e tō mātou Fatu. Nō reira, ʻia arataʻi noa hia mātou e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei faʻanahoraʻa nā tātou i teie nei mahana, i te mana o te Vārua Maitaʻi, e hau roa atu i te mau haʻamaitaʻiraʻa tā ʻoe e nehenehe e niʻiniʻi mai niʻa ia mātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, mātou e faʻaroʻo nei, mātaʻitaʻi nei i tā ʻoe parau e tō mātou Fatu. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu pure atu ai mātou. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Paul tō tātou pureraʻa. Mea haʻamanaʻoraʻa, mai te peu e tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, nehenehe tō ʻoutou patapata mai, teie tā tātou nūmera, 40 45 60 59 60. E tāpiti faʻahou atu nei au, 40 45 59 60. Mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou mau manaʻo e nehenehe tō tātou ʻorometua, mau ʻorometua e pāhono atu i tā ʻoutou mau uiraʻa. I roto i te roaraʻa o te tōtā, tā tātou ia e roaʻa mai te aroha e te parau-tiʻa o te Atua. E i roto i teie hepetoma, nō te mea tē hope nei tā tātou hepetoma i teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou, ʻoia hoʻi te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. ʻUa tae atoʻa tātou i roto i te hopeʻaraʻa o te hepetoma, nō te tuatāpapa faʻahouraʻa i teie nei mau tumu parau. E te tumu parau nō teie poʻipoʻi, te auraʻa maori te aroha i te ture. I tā tātou ʻīrava tāmau teie nei poʻipoʻi, e taiʻo vau, e ani vau i tō tātou ʻorometua Freddy, e taiʻo mai tā tātou ʻīrava tāmau teie poʻipoʻi, tei roto i te Roma, pene 13 ʻīrava 8. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, tē taiʻo atu ra ia vau i tā tātou ʻīrava tumu nō teie tuatāpaparaʻa, nō teie hepetoma. Tei roto i te Roma, pene 13, e te ʻīrava 8. ʻO tē nā ʻō mai ra tōna taiʻoraʻa, ʻeiaha ʻoutou ei ʻamu tārahu nā te taʻata atoʻa. ʻĀreʻa, ʻia aroha atu te tahi i te tahi. ʻO tei aroha atu hoʻi ia vetahi ʻē ra, ʻua haʻapaʻo ia i te ture. Terā ia te ʻīrava tāmau nō teie hepetoma. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua i roto i teie nei taiʻoraʻa. E nehenehe e parau i te, noa atu ā paʻi te mau ʻohipa e tupu nei, te mau peʻapeʻa atoʻa, te ʻāmuiraʻa mai i roto hoʻi i teie nei tuatāpaparaʻa nā tātou, mai te ʻōmuaraʻa mai, tae mai ai i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻorometua Herehia, e i roto i teie paʻi aroha e te ture. Maori paʻi, maoti te aroha e te ture, e ʻite noa ai tātou ē, te mea maitaʻi, ʻaore rā, e te mea ʻino, ʻorometua Herehia. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana nō teie uiraʻa, e parau mau roa, i te roaraʻa o teie tuatā ʻua tuatāpapa mai, ʻua tāmata tātou i te vaiiho i te Atua e paraparau ia tātou, hau atu ā te faʻaʻiteraʻa mai te Atua ia tātou i tōna huru, terā huru aroha, tōna huru parau-tiʻa, terā huru tō te Atua ʻo tei hinaʻaro ia tātou, ʻia tiʻa atoʻa tātou mai iāna atoʻa te huru, ʻia nehenehe tōna huru ʻia vai i roto ia tātou, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ora i tō te mau ora, te mau mahana atoʻa mai iāna ra i te huru. Teie nei i roto i te roaraʻa o teie tuatā, ʻua ʻāparau tātou te parau nō te here, nō te aroha o te Atua, ʻua tuatāpapa atoʻa tātou te parau nō te ʻino. E ʻaita atoʻa tātou nehenehe e parau, e faʻahiti te parau nō te aroha o te Atua, mā te ʻore tātou e faʻahiti te parau nō te ture. Nō te mea, te ture, te huru mau terā o te Atua. Tōna huru iho terā. Nō te mea e Atua aroha, e ʻite ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, pēnei aʻe te roaraʻa o teie hora, te huru o te ture, te huru o te Atua, hōʻē ā rāua. E ʻaita paʻi tātou nehenehe e faʻataʻa ʻē te parau nō te aroha, e te parau nō te ture. Nō te mea, i te roaraʻa o teie tuatā, mea pinepine tātou i te faʻahiti te parau e te ture, e ʻaita ʻōna nehenehe e faʻataʻa ʻē te parau nō te parau-tiʻa. E haere ʻāpitipiti noa rāua. Teie nei nō teie poʻipoʻi, nō te faʻahoperaʻa i te tuatāpaparaʻa nō teie tuatā, e parau e faʻahiti atoʻa ia tātou te parau nō te aroha o te Atua, ʻaita atoʻa te reira e nehenehe e faʻataʻa ʻē atu i te parau ia nō te ture a te Atua, nō te mea te ture a te Atua, te huru terā o te Atua. E aha te huru o te Atua? Te aroha ia, te aroha, te huru o te Atua, e Atua aroha tō tātou, e tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava arataʻi, tā tātou paraparau, te roaraʻa o teie hepetoma, tā tātou ʻīrava tumu, ʻua riro ia te parau nō te aroha ʻo tei haʻapaʻo ia i tā te ture. Nō te mea ʻia aroha tātou te tahi, te tahi, ʻia aroha tātou, ʻia hinaʻaro tātou i te Atua, ʻo tei haʻapaʻo ia i te ture. Tā tātou atoʻa ia i tuatāpapa atoʻa i te hepetoma maʻiri aʻe nei, te taime ʻa paraparau e, ʻa ui e te mau Pharisea teie mau uiraʻa ia Ietu, e aha paʻi te ture hau roa aʻe i au paʻi te tātararaʻa a Ietu. Tē nā ʻō ra te Atua, tē nā ʻō ra Ietu, ʻIa hinaʻaro ʻoe e aroha ʻoe i tō Atua, mā tō ʻoe pūai atoʻa, e tē vai atoʻa ra te tahi atu ture, ʻia aroha ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai iā ʻoe atoʻa. Teie nei, ʻia ō mai te parau nō te ture, nehenehe atoʻa paha te mau uiraʻa e fā mai, nā roto i te parau ē, e paʻi, tē ora ra tātou rā roa i te aroha, tē ora ra tātou i roto i te aroha o te Atua, e faufaʻa ʻore ia te ture. Tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou ia paraparau i te roaraʻa o te hepetoma, te haʻapāpūraʻa ē, te ture e te aroha o te Atua, ʻaita teie nau mea toʻopiti e nehenehe e faʻataʻataʻa ē. E haere ʻāpitipiti noa teie nau manaʻo toʻopiti. Terā riʻi te tahi mau manaʻo mātāmua, nō te pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa. Tātou haʻapiʻiraʻa tumu teie poʻipoʻi, tei roto i te Exodo, te pene 20, ʻīrava 1 e tae atu i te 17. E taiʻo marū noa tātou, muri mai e tātara huʻahuʻa noa mai ai tātou i teie nei ʻīrava. Tei roto ia te Exodo, pene 20, ʻīrava 1, e tae mai e, e taiʻo tātou i te ʻīrava 1, e tae roa mai e niʻa i te ʻīrava 5. E taiʻo atu vau, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. ʻUa parau mai ra te Atua i teie atoʻa nei mau parau. Nā ʻō mai ra, ʻo vau te Atua ra ʻo Iehova, ʻo tei arataʻi mai iā ʻoe, mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. ʻEiaha roa tō ʻoe Atua e Atua ʻē iāʻu nei. ʻEiaha roa ʻoe e hāmani i te ʻītoro tarai nō ʻoe, e te hōhoʻa nō te hōʻē mea i niʻa i te raʻi, e nō te hōʻē mea i raro i te fenua nei, e nō te hōʻē mea i raro, e nō te hōʻē mea, e nō te hōʻē mea o te moana i raro aʻe i te fenua ra. ʻEiaha roa ʻoe e piʻo i raro iā rātou, ʻeiaha hoʻi e tāvini iā rātou, e Atua tāhoʻo hoʻi au, ʻo te Atua nō ʻō nei, nō ʻoe nei, ʻo Iehova. E te tāhoʻo hoʻi i te hara a te feiā metua, i niʻa i te tamariʻi, ʻa tae noa atu ai i te toru o te maha o te uʻi, e ʻaore rātou i hinaʻaro mai iāʻu. ʻOrometua, ʻorometua, ʻorometua Paul, i roto i teie mau ʻīrava, e aha mau na tā te Atua e faʻaʻite mai ra ia tātou i teie mahana, i roto i teie nei mau ʻīrava, mai te peu ē, tē parau mai ra te Atua ia tātou i teie mahana ē, e au ia tātou atoʻa ʻia haʻapaʻo i teie nei mau parau, ʻorometua. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi nō tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi. E tei roto ia teie Exodo, e teie nei ʻia faʻahiti nei tātou i te parau nō te Exodo i te pene 20, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 17. E te mea mātāmua tei ō mai i roto i tō tātou feruriraʻa, e te parau i te ture ia tā te Atua i hōroʻa ia Mōte i te mouʻa i Tinai. E te reira te manaʻo e vai ra, ʻoia hoʻi ia te ture tā te Atua i hōroʻa, e au ia tātou i te nā mua roa, e ʻere nā te taʻata i pāpaʻi i te ture, nā te Atua iho hoʻi i pāpaʻi i teie ture, i niʻa i teie papa ʻōfaʻi, hōroʻa atu ra ia Mōte, e? Teie nei, mai te peu ē ʻua pāpaʻi roa te Atua i tāna ture, e ʻua hōroʻa i te taʻata, tē vai ra ia te haʻapiʻiraʻa i muri, ā? Tē vai ra ia te manaʻo i muri. E, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē te ture, ʻo te Atua iho ia. Tē faʻahiti ra te ʻorometua Herehia ʻĀruʻera ē, tē parau ra te taʻata i teie mahana, tei niʻa iho tātou, ʻua niuhia tātou i niʻa i te aroha, ʻaita e faufaʻa faʻahou ā tō te ture. E au rā tātou ʻia māramarama, mai te peu tē parau ra tātou ē ʻaita e faufaʻa tō te ture, tē faʻaʻite mai ra te ture ia tātou, teie ture 10 ʻaore, ia tātou, te huru terā o te Atua. Mai te peu e parau tātou ē ʻaita tōna e faufaʻa faʻahou ā i teie mahana, tē parau ra ia tātou ē ʻaita atoʻa ia te Atua. Nō te mea, mea mure ʻore te Atua, mea mure ʻore atoʻa te ture. Nō te mea tōna iho terā huru. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te manaʻo e vai ra i roto i te ture. I roto i te manaʻo e arataʻihia mai i teie hepetoma i mahimo atu ia tātou, ʻua taiʻo mai na tātou i te Mataio i te pene 22, mai te ʻīrava 37 e faʻaea i te ʻīrava 40, tō Ietu ia haʻapotoraʻa i terā ture, ā? ʻAita te ʻīrava e parau ra ē ʻua taui, ʻua pūʻohu ra Ietu i te ture, i te nā ʻōraʻa ē, e aroha atu ʻoe i tō Atua mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai. E oti, te piti o te ture, e aroha atu ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu mai iā ʻoe iho na. ʻIa hoʻi na tātou i roto i te ture, i roto i te Exodo i te pene 20, e ʻite tātou i ʻō nei ē, e piti faʻanahoraʻa o te ture. ʻOia hoʻi, te manaʻo mātāmua mai te ʻīrava 1 e faʻaea i te ʻīrava 4, tē parau mai ra ia tātou, tē faʻaʻite mai ra te ture ia tātou ē, mea nāfea tātou e here i te Atua. Ē? Tōna auraʻa, tōʻu ia ʻatiraʻa i te Atua. Terā ia parau ē, ʻeiaha tō ʻoe Atua ʻē atu i mua i tōʻu aro, ʻeiaha ʻoe e hāmani i te ʻītoro terā, ʻeiaha ʻoe e faʻahiti faufaʻa ʻore noa te iʻoa o Iehova, haʻamanaʻo i te mahana tāpati. Te ture mātāmua terā, ʻoia hoʻi, ʻia hinaʻaro tātou e fāriʻi i te Atua, ā? ʻIa hinaʻaro tātou e fāriʻi i te hinaʻaro o te Atua, te aroha o te Atua, e terā te mau taʻahiraʻa tē au ia tātou ʻia rave, ʻia hinaʻaro tātou ʻia ʻati atu i roto i te Atua. E i roto i te ture i muri mai, faʻahope anaʻe tātou i terā ture 10 ʻaore, e parau ia tātou e ono ia ture i muri mai. E ʻia ʻāmuihia terā e maha e te ono, ʻia 10 ia ture. E terā ono o te ture, tōʻu ia ʻatiraʻa, e tōʻu taʻata tupu. Teie nei, i roto i terā ture, ʻua ʻite tātou, haʻatura atu tō metua tāne, tō metua vahine, ʻeiaha e taparahi i te taʻata, ʻeiaha e faʻaturi, ʻeiaha e ʻeiā, ʻeiaha e pari haʻavare, ʻeiaha e nounou, terā, tōʻu ia ʻatiraʻa i roto i te Atua. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava. ʻAore rā, e parau ʻo Mami Ana, ʻia hoʻi anaʻe mai vau i roto i tā tātou tumu parau i teie hepetoma, ʻoia hoʻi te parau ra te ture, te aroha ʻo te faʻatupuraʻa ia i te ture. E teie tumu parau nā tātou i teie hepetoma, i roto ia te Roma i te pene 13, ʻīrava 10, taiʻo atu vau nō tātou, tē nā ʻō ra ē, e ʻore roa te aroha e hāmani ʻino i te taʻata tupu, tē au ra maori rā te aroha i te ture. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te ture o te Atua iho, ā? Haʻamauhia te ture i roto i te aroha. E mai te peu tē parau ra tātou ē, ʻaita e ture faʻahou nō te mea ʻo te aroha teie e vai nei, mea hape i te reira manaʻo. Eʻita te ture, eʻita te aroha, e nehenehe noa e haere, ʻaita e ture. ʻAita atoʻa te ture, mai te peu ʻaita e aroha. Te fifi o te mau ʻĀti Iuta, i roto i tā rātou haʻapaʻoraʻa i te ture, ʻua vaiihohia te aroha i te hiti o te ture. Nō te mea te ture, tē parau ra ia tātou ē, e aroha i te Atua, e aroha atoʻa tō ʻoe taʻata tupu. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua niu mauhia te parau o te ture, i hea, i niʻa i te aroha. E te aroha o te ture, ʻua paraparau na tātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa i mahi mua atu, tē parau atoʻa ra tātou ē, eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē te parau o te parau-tiʻa, e te aroha. Ā? Eʻita te parau-tiʻa e nehenehe e haere noa, ʻaita e aroha. Eʻita atoʻa te aroha e nehenehe e haere noa, ʻaita e parau-tiʻa. Nō te mea te parau-tiʻa, te parau-tiʻa o te aroha terā. ʻAore rā, e parau tātou i te parau-tiʻa o te Atua terā. Te aroha o te Atua terā. Mai te ture o te Atua iho hoʻi terā, tōna terā huru, e te aroha, tē parau ra te Ioane 1 ē, e aroha te Atua, ʻo te Atua iho hoʻi teie, tē taʻa ra ia tātou ē, te ture e te aroha, tei roto ʻōna i terā hōʻēraʻa. Te vāhi fifi ra i teie mahana, mea nāfea te ture a te Atua i te faʻaʻohiparaʻahia i roto i te oraraʻa, i orahia mai e te mau, parau paʻi tātou i te mau ʻĀti Iuta i terā tau. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua vaiihohia te aroha i rāpae. Tē faʻahaʻamanaʻo nei vau i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻaita e faufaʻa tō te auraroraʻa, l'obéissance. ʻAita e faufaʻa tō te faʻaroʻo, auraroraʻa i te ture a te Atua, mai te peu, eʻita tātou e faʻaʻohipa i te aroha i roto i te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua. E nō teie mahana, tē haʻapāpū ra ia tātou ē, te ture o te aroha, e te aroha o te ture. E tē taʻa ra ia tātou ʻia pūʻohu anaʻe tātou i te Exodo, i te pene 20, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻoia ia tātou ē, i te aroha o te Atua, i te maitaʻi o te Atua. Nō reira, Mami Ana, māuruuru maitaʻi i terā taiʻoraʻa nā tātou i roto i teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nō tātou, e tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, te faʻatupuraʻa o te ture, o te aroha, hein, l'accomplissement de la loi, o te aroha. Nō reira, haʻapaʻo noa ai tātou i te ture, ʻaita e aroha i roto, mea faufaʻa ʻore tā tātou haʻapaʻoraʻa i te ture. Tano ai te parau tā Pauro i parau i roto i te Tetaronia, e Torinetia, e au ia tātou mai te tumu māpero māniania ra, tē taʻa ra ia tātou, nō reira, eʻita tātou e nehenehe e faʻaʻava i te tahi taʻata tupu ānei, mai te ʻore e tuʻu i te aroha i roto. Nō reira, te huru ia terā o te Atua, te maitaʻi terā o te Atua. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, te mea ia tē au ia tātou, ʻia faʻaitoito, e ʻia hoʻi mai au i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, faʻahoperaʻa i tōʻu manaʻo, e mea au roa tā tātou ʻīrava tāmau, tāʻu ia hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi i te ʻorometua Freddy, e? Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava 8 ē, ʻeiaha ʻoutou e ʻamu tārahu. Terā parau e ʻamu tārahu. Mai te mea rā hoʻi tē parau ra tātou ē, ʻia haere anaʻe tātou e tārahu i te moni, e? Fare moni ānei, ʻaore rā te tahi mau vāhi atu, e? Tē parau mai ra te ʻīrava ia tātou ē, ʻeiaha e ʻamu tārahu, e? E au ra ia tātou ʻeiaha, ʻia here te tahi e te tahi. E tē nā ʻō ra ē, ʻīrava 8 ē, ʻo te aroha atu hoʻi ia vetahi ʻē ra, ʻua haʻapaʻo ia i te ture. Alors, e aha te auraʻa, e aha te mea tā Pauro e pāpaʻi ra ia tātou i ʻō nei i roto i teie pene 12? Te pene 12, mai te ʻīrava 1 e haere atu i te ʻīrava 7, tē faʻahiti ra ʻo Pauro nā mua roa te faʻaturaraʻa i te ture o te fenua, l'autorité, hein, te ture o te fenua, e tē parau atoʻa ra ē, tē faʻatura atoʻa ra te ture a te taʻata. Teie nei, i roto ʻia pūʻohu anaʻe tātou i terā manaʻo, teie nei, mai te peu ʻaita e aroha i roto ia tātou, eʻita tātou e nehenehe e haʻapaʻo, e faʻatura i te reira mau faʻanahoraʻa. Maoti rā te aroha o te Atua ia tātou, nehenehe ai tātou e haʻapaʻo te hinaʻaro o te Atua. E auraro te mau faʻanahoraʻa o te arataʻiraʻa o te ture. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e tuʻu i niʻa roa, te parau ia o te aroha i roto i te haʻapaʻoraʻa i te ture a tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Paul nō te mau haʻamāramaramaraʻa. E haere mai ā tātou i tā tātou taiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 6, e tae roa mai i te ʻīrava 11. Nā tō tātou ia taeaʻe, nā tō tātou ʻorometua e Freddy, e taiʻo mai te reira. E oti, i reira ʻoe e tātara mai ai i te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai, ʻorometua Freddy. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, e taiʻo atu ʻoe i te mau ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti iho nei, tei roto i te ʻīrava 6 o te pene 20 o te Exodo, e tae roa mai i te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra, e te ʻīrava 6, te ʻīrava 6, tē tāpirihia atu ra ʻōna i te ʻīrava 4. Nāna, nā te ʻīrava 6 e faʻahope i te manaʻo o te ʻīrava 4. Terā paʻi e nā ʻō ra ē, ʻeiaha roa e hāmani, ia, e te ʻīrava ʻĪrava 6. E ʻīrava 6, e taiʻo noa atu. Tē nā ʻō ra, e te arofaraʻa atu i te feiā i hinaʻaro mai iāʻu, e ʻua haʻapaʻo i tāʻu parau, e tautani noa atu te uʻi. ʻEiaha ʻoe e faʻahiti faufaʻa ʻore noa i te iʻoa o tō Atua ra ʻo Iehova, e ʻore hoʻi Iehova e faʻatiʻa iāna i te faʻahiti faufaʻa ʻore noa i tōna ra iʻoa. ʻĪrava 8, e haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia ia. E tiʻa iā ʻoe ʻia haʻa, e ʻia rave i tā ʻoe mau ʻohipa atoʻa i nā mahana e ono. ʻĀreʻa te mahana hitu ra, ʻo te tāpati ia nō tō Atua ra nō Iehova. ʻEiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana, ʻo ʻoe, e tō tamariʻi atoʻa, e tō tamāhine, e tō tāvini tāne, e tō tāvini vahine, e tō mau puaʻa atoʻa ra, e te taʻata ʻē atoʻa i ō ʻoe ra. E te ʻīrava hopeʻa, ʻīrava 11, e ono hoʻi ʻo Iehova mahana i te hāmaniraʻa i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau mea atoʻa i roto ra. ʻĀreʻa te mahana hitu ra, faʻaea ihora ʻoia i te reira, i haʻamaitaʻi ai Iehova i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa ihora i te reira. Māuruuru paʻi, māuruuru maitaʻi nō terā mau manaʻo e hōroʻahia mai ra e tō tātou nau tāvini toʻopiti, ʻoia te ʻorometua Herehia, e te ʻorometua Paul. Teie nei te tahi mau manaʻo tāʻu e hinaʻaro e hōroʻa atu, faʻahaʻamanaʻo noa ra hoʻi ia tātou, e te tumu parau nō teie toatātā atoʻa i haerehia mai e tātou, mai te ʻāvaʻe Tenuare, e tē hope nei, i te hopeʻa o teie ʻāvaʻe Māti, nō te reira, terā ia tumu parau e nā ʻō ra ē, E aroha te Atua, e parau tiʻa atoʻa te Atua. Te auraʻa ra, ʻia tae maitaʻi anaʻe tātou i te pae hopeʻa, ʻia taʻa maitaʻi, ʻia māramarama maitaʻi tātou, ʻia parau anaʻe tātou ē, e aroha te Atua, terā ia te vāhi tā tātou e faʻaitoito ra, e tāumi ra, ʻia haru maitaʻihia mai, e ʻia parau ē, e Atua parau tiʻa atoʻa, ʻua tae. Tē taʻa ra ia tātou ē, nā roto i te mau tātara paʻi haerehia mai, tē hinaʻaro ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, nā hea parau na, haʻapāpū ia tātou ē, terā Atua e aroha ʻōna, e parau tiʻa, e terā nau mea toʻopiti, eʻita e nehenehe faʻataʻa ʻē rāua, hōʻē rāua, nō te mea, nō roto mai te Atua hōʻē roa. E taua Atua hōʻē roa ra, terā ia tā tātou e hinaʻaro ra e haʻapāpū, e te manaʻo hinaʻarohia ra e hōroʻa mai, nō te mea te fifi i teie tau, terā ia faʻataʻa ʻē ra i te parau nō te aroha, ʻaore rā i te faʻaʻore roa ra i te parau nō te ture. ʻAita, terā ia tā tātou e hinaʻaro ra, ʻia māramarama maitaʻi, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro e faʻaitoito mai, ʻia au i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, te Atua e aroha, e te aroha e tāna ture, eʻita rāua e taʻa ʻē, hōʻē ā rāua. E teie nau mea toʻopiti, e aroha, e te ture nā te Atua, e ture parau tiʻa, terā ia tā te ʻorometua e parau mai ra, Paul, parau ihora, ʻo te Atua iho terā, ʻo tei haere taʻata roa mai, te auraʻa ra, ʻo Ietu roa iho ia, te aroha e te parau tiʻa a te Atua. Te aroha e te ture, e haere ʻāpī piti noa rāua, toʻopiti atoʻa ra i te nehenehe e faʻatea. Teie nei, i ʻō nei i roto i te mau ʻīrava i roto i te Exodo pene 20, ʻua taʻa maitaʻi ia tātou, i haere na tātou i roto i te ʻāʻamu, terā ia taime i tātara mai ai te Atua ia ʻĪteraʻera, mai roto i te faʻatītīraʻa, i roto i te fenua ʻAifiti. E te ʻīrava mātāmua roa, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia i te mea mātāmua roa tei tūraʻi te Atua ʻia tātara mai ʻĪteraʻera, tē nā ʻō ra, ʻo vau tō Atua ra ʻo Iehova, tei arataʻi mai iā ʻoe mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. ʻO vau. Nō te aha ʻoe nā reira ai, e taʻa noa ia tātou, e haere na tātou i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava, nā hea parau na, ʻīrava 7, mea nā hea paʻi te Atua te hāmaniraʻa mai i te taʻata, hāmani, e oti, hōroʻa atu ra i te ora, e te aha ora e riro mai nei te taʻata, ei taʻata ora, e? ʻIa hiʻo na tātou i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16, e te reira faʻanahoraʻa e hōroʻa i te ora, e ora mai ai, mai te Atua e hōroʻa mai iā Ietu, tōna hinaʻaro ʻia ora tātou, e parau ia terā nō te aroha. Mea tei roto atoʻa ra te parau nō te parau tiʻa, nō te mea nā te Atua hinaʻaro e hāmani mai ia tātou, e hōpoiʻa atoʻa ia nāna i te hōroʻaraʻa mai te tahi faʻanahoraʻa, nō te mea e ʻere nā tātou ʻia ani atu i te Atua e hāmani mai iāʻu. Nā te Atua iho te reira ʻōpuaraʻa, nā te Atua iho te reira hāmaniraʻa, nō reira e tuhaʻa ia nā te Atua, te ʻite maitaʻi ra, nāna i hāmani, e hōpoiʻa atoʻa ia nāna, i hōroʻa mai te faʻanahoraʻa, nō te oraraʻa o teie taʻata, tāna i hāmani mai, ā. Terā, e tē ʻite ra ia tātou, i te parau, nō te parau tiʻa atoʻa ia te Atua, ʻaita te Atua e hāmani noa mai, ʻo tē faʻaruʻe noa ia tātou, ā, faʻaruʻe noa paʻi nā tātou paʻi e, nā tātou ia e faʻaitoito, e faʻatō, e nā hea rā tātou i ʻimi tō tātou, ʻaita, e ʻere ia te reira, e ʻere ia te reira te hōʻē Atua parau tiʻa, e hāmani mai tātou e faʻaruʻe noa, ʻaita, hōroʻa mai rā ʻōna, mea nā hea tō tātou oraraʻa, te ture ia, terā ia i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 16 e te 17. Haʻapoto noa anaʻe tātou, te ture, ture mōrare terā, ʻoia hoʻi, hinaʻaro te Atua ʻia rave tātou i te mea maitaʻi, ʻeiaha ʻia rave i te mea ʻino. E tē haʻapotohia ra i roto i te Teuteronome pene 30, ʻīrava 19, tē tuʻu nei au i te maitaʻi e te ʻino, e te ora e te pohe i mua iā ʻoe. Tōʻu rā hinaʻaro, ʻo vau te Atua, nō te faʻaʻohipa maitaʻi ʻoe i tō ʻoe tiʻamāraʻa, mai teie te huru, ʻa rave i te ora, ʻia ora ʻoe, e tō ʻoe atoʻa ra ʻutuāfare. ʻOe, i ʻō nei atoʻa, tē hōroʻa ra te Atua i tāna ture, nō te mea e faʻanahoraʻa tā te Atua, ʻia tāpae, ʻia haere rātou i roto i te fenua tapu, tā te Atua i, nā hea parau, i tapu iā Aperahama, e hōroʻa nō tō Aperahama ra huaʻai, teie ia, teie feiā o ʻĪteraʻera. E ʻia haere anaʻe rātou e tāpae atu i roto i terā fenua, mai ia tātou e haere tiʻa ra i roto ia Tanaana vārua, e nā roto ia tātou i te mētēpara, e te vāhi ʻaita e māʻa, ʻaita e aha. Hinaʻaro te Atua ʻia ʻite tātou ē, ʻo ʻōna tō tātou Atua, turuʻi noa atu tātou i te iho iāna, terā ia Atua i haere mai, e nā roto iā Ietu, tei parau, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau e te ora, ʻaita e taʻata e tae i roto i te fenua tapu, ʻaita paʻi e taʻata e tae i te Metua ra, nō te reira, e ʻia ʻo te reira paʻi te tahi vāhi. Teie nei, mea atoʻa nō tātou ʻia hiʻo i teie nei, nō te mea, Te ture 10 ʻaore, te taime ʻia hara ai te taʻata, i reira te Atua te hōroʻaraʻa mai tāna, taua ture noa ra, te, nā hea rā, te pāpaʻiraʻa ra, te mau tītauraʻa, mea, ʻua faʻatanohia paʻi e te huru o te taʻata ʻo tei topa i te hara. Nō reira e parau ai, ʻeiaha ʻoe, ʻua harahia ʻoe, teie nei, ʻeiaha paʻi e te parau a te taʻata, ʻeiaha haʻamori i te tahi atua. Te reira rā, te reira rā mau faʻaueraʻa atoʻa, ʻua niuhia ia i niʻa iho i teie nau parau toʻopiti. Tā Ietu e, anahe parau, haʻapoto atu ra, i roto paʻi i Mataio pene 22, i roto 17, e tae mai, e aroha i te Atua, e aroha i tō ʻoe taʻata tupu. Teie nei, te faʻaitoitoraʻa ia tātou, mea nāhea i te ture 10, i te faʻataʻa maitaʻiraʻa mai ia tātou, i teie nau parau tā Ietu e haʻapoto nei, i roto i te ture, terā te mea e ʻitehia ra, te aroha o te Atua, tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia tuʻu atu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i taua aroha nōna ra, nō te mea ʻoia te mea mātāmua roa i ora mai ia tātou, e te aroha atoʻa ra i tō tātou taʻata tupu. ʻAra, te tahi manaʻo mātāmua, tā hinaʻaro, tei roto ia i terā nā faʻaueraʻa toʻopiti. Nō te mea tā te Atua faʻaueraʻa, tē vai ra te ʻoia, e tē vai ra te ʻaita. Te ʻoia i roto i te ture 10 ʻaore, terā ia, haʻamanaʻo ʻoe i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia ia. E te taʻatoʻaraʻa o te reira ʻīrava. E aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu. Terā paʻi e nā ʻō ra, faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine. ʻIa ora tātou i te pāpaʻiraʻa, e piti terā, e ʻoia paʻi terā, e ʻere i te ʻaita. E haʻamanaʻo i te mahana tāpati, i te ʻoe. E te ora ra, e nā tātou e tuatāpapa mai i roto i te mahana tāpati, tē ʻite mauhia ra te aroha mau o te Atua, te Atua hōʻē roa ra. E i roto i te faʻaturaraʻa i te metua tāne, te metua vahine. Tē ʻitehia ra te aroha, e aroha atu i tō taʻata, te reira nā mea toʻopiti, e au i māramarama maitaʻi ia, nō te mea, i te mau ka haerehia atu nei, te fifi mau o te taʻata, i roto i tāna haʻamoriraʻa, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. Terā noa te tahi manaʻo Haiti, tā hinaʻaro ra parau atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, ʻorometua Herehia. E taiʻo mai tāua i roto i te ʻīrava 12, e tae roa atu i te ʻīrava hopeʻa, 17. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa e ʻorometua, e faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine, ʻia haʻamaorohia tō ʻoe puʻe mahana i te fenua nei, tā tō Atua tā Iehova i hōroʻa nō ʻoe. ʻEiaha roa ʻoe e taparahi i te taʻata, ʻeiaha roa ʻoe e faʻaturi, ʻeiaha roa ʻoe e ʻeiā, ʻeiaha roa ʻoe e pari haʻavare ia vetahi ʻē. ʻEiaha roa ʻoe e nounou i tō vahine ʻē ra. ʻEiaha atoʻa ʻoe e nounou i tā vetahi ʻē ra vahine, e tō vetahi ra ʻē ra fare, e tō tāvini vahine, e tāna puaʻatoro, e tāna ʻāteni, ʻeiaha atoʻa ʻoe, ʻeiaha atoʻa i te mau mea atoʻa nā vetahi ʻē. ʻOrometua, e uiraʻa noa teie nāʻu teie poʻipoʻi. I roto i te mau ture atoʻa, tē nā ʻō ra, nāhea ʻoe, mai te peu e hape noa atu ā tātou i roto i te ture a te Atua, tē nā ʻō ra, nāhea ʻoe i here ai i te Atua, e te here ai ia vetahi ʻē, mai te peu ē, tē hapa ra ʻoe i te hōʻē noa e ture, ʻoia hoʻi, nā ture 10 ʻaore. ʻIa here noa, ʻia hapa roa ʻoe i te hōʻē noa e ture. Hōʻē noa e ture ʻia hapa ʻoe, ʻorometua. ʻUa hapa ʻoia ʻoe nā ture 10 ʻaore. Māuruuru maitaʻi tā te puta ia Iakobo e faʻahiti ra, ʻo tei haʻapaʻo i te ture ʻua faʻahapahia te hōʻē noa aʻe o te mau ture, ʻua hapa ia i te ture taʻatoʻa. Teie nei, i roto i teie taiʻoraʻa, i roto i te Exodo te pene 20, mai tā te mau ʻorometua e faʻahiti mai nei tātou. E ʻite tātou e nā tuhaʻa toʻopiti. Nā tuhaʻa toʻopiti, tō tātou ia here, tō tātou aroha, tō tātou hinaʻaro i tō tātou Atua, ʻoia hoʻi nā ture maha mātāmua, tā tātou i taiʻo mai, i roto i te Exodo te pene 20. E te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, terā ia hereraʻa vau, terā hinaʻaroraʻa vau, ʻaore rā terā aroha tōʻu e tōʻu taʻata tupu, mea nāfea vau e faʻaʻite i tōʻu aroha i tōʻu taʻata tupu. Teie nei, hoʻi mai au i niʻa i teie manaʻo, tā te tahi mau taʻata, pēneiaʻe tē faʻaʻati atoʻa ra ia tātou i teie mahana, terā paʻi manaʻo ē, tē raro aʻe tātou, tei roto ia tātou i te aroha o te Atua, ʻaita e faufaʻa ʻore, ʻua faufaʻa ʻore te ture. ʻAita tātou besoin faʻahou i te ture. Hōroʻa noa vau i te tahi hiʻoraʻa, ʻia taiʻo mai tātou i teie mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, i roto i te Exodo, pene 20, mai te ʻīrava 12, tae atu i te ʻīrava 17, tō tātou ia ʻatiraʻa, tō tātou hereraʻa i tō tātou taʻata tupu. E ui paʻi vau ia tātou i te tahi uiraʻa. I roto i te ʻīrava 13. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava. Exodo pene 20, ʻeiaha roa ʻoe e taparahi noa i te taʻata. E ui vau ia tātou. Mai te peu paʻi e parau tātou ē, ʻaita e ture faʻahou i teie mahana, nō te mea tei raro aʻe tātou i te aroha, tei roto ia tātou i te aroha o te Atua. Mea tano rānei te taparahi i te taʻata? ʻIa uiui tātou i te uiraʻa i te mau taʻata atoʻa haʻapiʻi ia tātou, e parau mai hoʻi rātou, ʻeita, mea tano ʻore roa te ʻohipa taparahi i te taʻata. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 15. ʻEiaha roa ʻoe e ʻeiā. E uiui tātou ʻia haʻapiʻi ia tātou i te mau taʻata atoʻa, mea tano rānei te ʻohipa ʻeiā? E parau hoʻi te taʻata ē, ʻeita, e ʻere hoʻi i te mea tano, mea tano ʻore roa te ʻohipa ʻeiā. E ʻere te mea tano roa, e mea hia. Teie nei, mai te peu paʻi e parau tātou ʻua faʻaʻorehia te ture. Pēneiaʻe paha tē parau noa ra paha tātou ē ʻua faʻaʻore noa hia terā maha, terā ture maha mātāmua. ʻEiaha paha terā e ono e toe ra, nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tātou terā e ono toe ra. E ʻohipa atoʻa tā tātou e ʻite ra, mai te peu e ʻōfati tātou te ture, mai te peu e ʻeiā tātou, e ʻere te mea tano, mai te peu e pari haʻavare tātou, e ʻere te mea tano, mai te peu e taparahi tātou te tahi taʻata, e ʻere atoʻa te mea tano. Teie nei ʻua ʻite tātou ē, te taparahiraʻa te taʻata, e ʻere te mea tano. Mea nāfea tātou te ʻiteraʻa ē, te taparahiraʻa te taʻata, e ʻere te mea tano? Nō te mea, tē vai ra hōʻē ture ʻo tē faʻahiti ra ia tātou ē, te taparahiraʻa te taʻata, e ʻere te mea tano, nō te mea, tē vai ra te pāpaʻiraʻa i roto i te ture a te Atua. Teie nei, te vāhi ra ia tā te taʻata, tā te mau taʻata e rave nei i teie mahana, i te faʻaʻoreraʻa teie nau ture e maha e vai nei mātāmua, mai te ture mātāmua, e tae atu te ture maha. Terā paʻi ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Tē hinaʻaro nei ʻua faʻahiti paʻi teie ʻīrava pēneiaʻe mea mau ia tātou atoʻa teie ʻīrava. I roto paʻi i te Ioane te pene 14, Jean 14:15. Ioane te pene 14 i te ʻīrava 15. Tē parau ra Ietu, tē parau atoʻa ra te Atua. Mai te peu hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo tāʻu mau parau. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. ʻAita te Atua, ʻaita atoʻa Ietu e parau mai, mai te peu ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo noa ʻoutou terā ono hopeʻa. ʻAore mai te peu ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo noa ʻoutou hōʻē. ʻAita, tē nā ʻō ra te Atua ē, tē nā ʻō atoʻa ra Ietu i tōna reo i te faʻahitiraʻa ia tātou ē, mai te peu ʻua hinaʻaro atoʻa ʻoe iāʻu, mai te peu ʻua here atoʻa ʻoe iāʻu, haʻapaʻo ʻoe i tāʻu mau ture. E aha ia te mau ture tā ʻoe e faʻahiti ra, tā te ʻīrava atoʻa roto i te Iakobo e faʻahiti ra? Mai te peu e parau ʻoe, ʻua haʻapaʻo vau i te mau ture atoʻa e vai nei i roto i te ture 10, ʻaore ʻua faʻahapa, ʻua hapa tātou i te hōʻē noa, ʻua hapa ia tātou i te mau ture atoʻa. Teie nei, tē nā ʻō atoʻa ra paʻi tā tātou Manuera, ʻo tē arataʻi ra i tā tātou paraparauraʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻUa riro te mau ture mātāmua, terā e maha mātāmua, te huru ia mea nāfea tātou e faʻaʻite i tō tātou Atua ē, ʻua here mau ā vau iā ʻoe e tōʻu Atua. E terā ture, terā ono e toe ra, te faʻaʻiteraʻa ia tātou i tō tātou mau taʻata tupu, tō tātou ānei mau hoa, tā tātou ānei mau fiti tamariʻi, ʻaore te mau taʻata atoʻa tā tātou e fārerei nei, mea nāfea tātou i te faʻaʻiteraʻa ia rātou ē, ʻua here mau ā hoʻi vau iā ʻoe. E tē nā ʻō atoʻa ra i tā tātou ʻīrava, ʻo tei haʻapaʻo i tā te ture, e aroha ia. E aroha ia, nō te mea, te aroha e te ture, e ʻāpitipiti noa rāua i te haere, nō te mea, te Atua iho terā, te Atua iho terā. Teie nei, i roto i tō tātou oraraʻa, e tā Ietu atoʻa e hinaʻaro ra, e faʻahiti atoʻa Ietu i te parau, ia tātou i tuatāpapa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i roto i te Mataio pene 22, e te ʻīrava 40, tē nā ʻō ra paʻi te reo o Ietu i niʻa i te mau Pharisea, te mau taote o te ture, tē nā ʻō ra nō roto mai teie nau ture toʻopiti. E aha ia te ture tā Ietu i hōroʻa? E aroha ʻoe i tō ʻoe Atua, hinaʻaro ʻoe i tō ʻoe Atua, e aroha ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu. Teie nau ture toʻopiti, nō roto mai ia rāua, te parau nō te aroha. E aroha i te Atua, e aroha i tō tātou taʻata tupu, nō roto mai teie ture, te parau tātou te ture o te aroha, E nō roto mai ia rāua te parau nō te ture taʻatoʻa. E ʻo vai te aroha? Te Atua ïa, te Atua, nō te mea terā tōna huru. Terā te ʻohipa tā te Atua e tītau mai ra iāʻu i teie poʻipoʻi, mea nāfea vau ʻia faʻaʻite i tōʻu mau taʻata tupu, ʻaore rā, mea nāfea atoʻa vau e faʻaʻite i te Atua, e ʻua here mau vau iā ʻoe e te Atua. E tō ʻoe nehenehe e parau e te Atua, ʻua here vau iā ʻoe, terā rā ʻaita ʻua haʻapaʻo i te mahana tāpati. Te Atua, ʻua hinaʻaro pūai roa tōʻu i te here iā ʻoe. Terā rā, mea rahi te mau ʻītoro e vai nei i roto i tōʻu ʻāʻau. Te tātou nehenehe, te tano i tātou i parau i te reira. Terā rā, e faʻaitoito mai ra te Atua ia tātou i te, iāʻu iho nei atoʻa i te, mai te peu, mea nāfea tāʻu e faʻaʻite nei tōʻu Atua ʻua here vau iā ʻoe. Te Atua ʻua here vau iā ʻoe, e haʻapaʻo ïa vau tā ʻoe mahana tāpati. Nō te mea ʻua here ʻoe iāʻu, tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite tōʻu here iā ʻoe, nā roto i te haʻapaʻo i tā ʻoe parau. Mai te peu ʻua parau mai tā ʻoe ture, ʻeiaha tōʻu Atua ʻē atu iā ʻoe, ʻo ʻoe tōʻu Atua ʻo Iehova Tāpaota. ʻEita hoʻi ïa, e ʻia rave tātou, ʻia faʻatupu tātou i te parau tā te ture e faʻahiti ra, tē faʻaʻite pāpū maitaʻi ra ia tātou ē, tō tātou here, tō tātou hinaʻaroraʻa i tō tātou Atua, e tō tātou hereraʻa, e tō tātou hinaʻaro pāpūraʻa i tō tātou mau taʻata tupu. Terā rā te tahi mau manaʻo, ʻia au atoʻa te mau ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti nei, i roto i te puta Iakobo. Teie te tahi mau manaʻo te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua herehia, ʻorometua Paul, i roto hoʻi nā ture e piti atoʻa, ʻoia hoʻi te aroha e te ture a te Atua. E tē nā ʻō ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou ʻīrava tāmau ē. Tē nā ʻō ra i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, ʻāreʻa te aroha, ʻāreʻa ʻia aroha atu te tahi e te tahi, ʻo te aroha atu hoʻi ia vetahi ʻē ra. Mai te peu paʻi te aroha, tē parau nei tātou te aroha ē, e aroha noa te Atua. Te reira paʻi aroha e hiʻohia ra e tātou. Tei roto ānei tō tātou ʻāʻau, ʻaore rā, tei mua noa tō tātou utu, ʻorometua. Nō te mea tē ʻite-atoʻa-hia ra te tahi taime, tē haʻahiʻi ʻē atoʻa ra tātou i te aroha o te Atua. ʻEre ānei, ʻorometua Paul? Te reira uiraʻa tā ʻoe, ʻia au e ʻite ʻoe nehenehe i te aroha mau ānei ʻōna i te Atua, ʻaore rā ʻaita. Nā te hotu ra, nā te hotu. Nā tā ʻoe haʻapaʻoraʻa e faʻaʻite mai iā ʻoe, ʻo Ietu terā e parau ē, e hiʻo niʻa hoʻi tō rātou tupuraʻa, e ʻite ai e rātou e pupi mau rātou nāʻu. Nō reira, ʻia parau anaʻe tātou ē, ʻua aroha, ʻua here tātou i te Atua ra, e ʻite-atoʻa-hia te tupuraʻa o te oraraʻa o te reira taʻata. E ʻia ʻite-anaʻe-hia te tupuraʻa o te oraraʻa o te reira taʻata, nā roto ia i te aha, i te haʻapaʻoraʻa, i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe mai vau i roto i terā paʻi manaʻo tā ʻoe e parau ra nō tātou i teie hora, e nā ʻō paʻi vau ē, ʻia aroha anaʻe tātou i te Atua, mai te peu ē, te parau ʻua here vau i te Atua ra, e au ia i terā aroha e ʻohipa, un amour actif, tōna auraʻa, e ʻitehia paʻi te ʻohiparaʻa i roto i te reira aroha. E te reira aroha, e au paʻi te reira aroha ʻia mau e tae atu i te hopeʻaraʻa, ʻeiaha paʻi e aroha i teie mahana, ananahi ʻua taui ia, tauiui noa tō tātou huru. ʻAita ia te Vārua Maitaʻi e ʻohipa ra i roto i tō tātou oraraʻa. ʻAita paʻi e Vārua Maitaʻi e tauturu ra ia tātou i roto i terā tupuraʻa. Tōna auraʻa, e au te reira aroha nō te mau mahana atoʻa e tae noa atu i tō tātou hopeʻaraʻa, ʻaore rā e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. E te reira aroha, e au te hōhoʻa o Ietu Metia ʻia ʻitehia i roto i, reflet du Christ. E au te Metia ʻia ʻitehia i roto i tā tātou haʻapaʻoraʻa. ʻEiaha paʻi nā roto i te haʻapaʻoraʻa o te taʻata. E nehenehe paʻi tātou e māʻiti, māʻiti tātou i te taʻata o tā tātou i here, e terā mau taʻata i te au ra, ʻaita hoʻi ia tātou i here, te Atua, ʻaita. I aroha te Atua i tō teie nei ao, Ioane i te pene 3. I aroha te Atua i tō teie nei ao, nā roto rā i tō tātou huru, nā roto i tā tātou haʻapaʻoraʻa, e reira e ʻitehia i te tupuraʻa o te oraraʻa o te taʻata. Nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma i mahemo atu ia tātou, e ʻere noa paʻi i roto i te faʻaroʻo e te auraro, te faʻatupu-roa-raʻa i te aha, i te aroha. Mai terā ia tā ʻoe parau i mua noa ia te utu, ʻaita, ʻia faʻatupu roa i te utu. Haʻamanaʻo ra tātou i teie paʻi parabole, tā teie taote o te ture i ui atu ia Ietu, ʻo vai tōʻu taʻata tupu, qui est mon prochain? Faʻatiʻaraʻa ia Ietu i te tahi parabole. Haere mai nei te tahuʻa, tahuʻa rahi, haere mai nei, ʻite ra ïa teie taʻata, fātata i te pohe, ʻaita tōʻu e taime, reva atu ra. Haere mai nei, e parau paʻi tātou i raro aʻe te tahuʻa, tiʻatono paha ïa, ʻaita tātou i ʻite. Haere rā mai hōʻē ā huru. Haere rā mai te Tamaria, mea ʻē i tōna huru, tē taʻa ra ia tātou, teie nei ʻua faʻatupu roa ʻōna i te aha, i te aroha o te Atua. E ʻere mea hiʻo noa, e parau e tau taeaʻe faʻaitoito, nā haere atu ʻaita. Tē vai ra rā te tahi faʻaʻohiparaʻa o terā huru, e tē ui ra ʻo Ietu ē, ʻo vai paʻi te taʻata tupu i roto ia rātou. Tē parau ra te taʻata ture, ʻoia ïa ʻo tē faʻatupu i te aha, i te maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou i roto i tā tātou parau i teie mahana, nō reira, Mami Ana, teie tā tātou e ora nei i teie mahana, i ʻō nei, Tahiti nei, e pātia noa. ʻIa mātaʻitaʻi tātou i te parau ʻāpī, teie mau tamaʻi e tupu ra i Ukraine, pohe noa te taʻata, teie mau tamaʻi e tupu nei i Iteraera, Gaza, pohe te taʻata, tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, te ʻino o te taʻata, tē faʻaitoito nei te mau faʻatere o ʻEuropa ʻia hau, ʻite ra tātou i te mau ʻino atoʻa e vai ra i roto i tō tātou, i ʻō nei ʻo tātou, Tahiti nei, pātia noa, ʻaita, e fifi roa te oraraʻa. E rā te fifi i ʻō, ʻia mātaʻitaʻi ʻoe i teie mau tamariʻi faʻaea-hau noa ra, topa mai te tūpita, pohe roa, māuiui te metua, e tē taʻa ra ia tātou i te ʻino paʻi ïa, e naha hoʻi e, e mau vāhi hoʻi terā ʻua haerehia e Ietu, ʻua vāhi ïa te reira, i ʻitehia te oraraʻa o ʻĪteraʻera i terā tau, e tē ʻite ra tātou i teie mahana te ʻino, e hau roa atu teie nei peretiteni o Taumarite, i teie faʻatītī nei i te tahi mau pātireia i roto i tāna faʻanahoraʻa, e mau tāpaʻo anaʻe te reira ia tātou, tei hea te aroha, tei hea. ʻAita ʻua ʻite ra i terā mau faʻanahoraʻa i te piʻi nei. Tē taʻa ra ia tātou, e tē parau ra tā tātou ʻīrava ïa, nāna, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, tē fātata ra taua mahana ra. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, tei roto tātou, nō tātou rā, ʻia hoʻi mai tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine here, e au ia tātou ʻia faʻatupu i te maitaʻi, ʻia faʻatupu i te aroha, haʻapaʻo i te hinaʻaro, terā amour actif, terā paʻi aroha e ʻohipa noa ʻōna, ʻeiaha ïa te mahana mea maitaʻi, ananahi taui, nā reira noa, ʻaita. Hōʻē teie un devoir permanent, e ʻohipa terā e au ia tātou ʻia tāmau noa i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻite ia tātou ē, e mau tamariʻi tātou nā te Atua. E tē uihia mai ra vau i te tahi uiraʻa, Mami Ana ē, ʻua faʻaʻore te Atua i te ture? Pāhonoraʻa, Mataio te pene 5 ʻīrava 17. E aha tā Ietu i parau? ʻIa ʻoutou e manaʻo ʻua faʻaʻorehia te ture e te mau perofeta. ʻAore au i haere mai faʻaʻore i te ture. Faʻatiʻa rā, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei. Teie rā, tē ui ra paʻi ē, e aha paʻi ïa te fā o te ture i roto i te parau o te faʻaoraraʻa. Hinaʻaro roa e parau ia tātou, eʻita te ture e faʻaora ia tātou. Maoti te aroha o te Atua i roto i te Metia, faʻaorahia ai tātou. Teie rā, haʻapaʻo tātou i te ture, nō te aha? Nō te mea ʻua here tātou i tō tātou Atua, e mau aveiʻa anaʻe terā, e mau arataʻiraʻa anaʻe terā nō tātou, nō te haereraʻa i roto i te ora mure ʻore. Hinaʻaro tātou e fāriʻi i te Atua, faʻaorahia tātou, fāriʻi tātou i te Atua, faʻaorahia tātou, maoti te aroha o te Atua, teie nei, i niʻa hoʻi terā ʻēʻa nō te pātireia, terā ïa te mau taʻahiraʻa tē au ia tātou ʻia rave, terā te mau faʻanahoraʻa tē au ia tātou ʻia rave, e te huru terā o te Atua, teie nei, hōʻē ʻīrava hōroʻahia mai nō tātou i teie hepetoma, i teie hepetoma tātou e paraparau ai, i roto i te Roma i te pene 3, ʻīrava 11, faʻaʻore mau ānei tātou i te ture i te faʻaroʻo? ʻAita, faʻatiʻa rā te ture, e tē taʻa ra ia tātou e te ture, nāna e faʻaʻite mai ia tātou ē ʻua hara tātou, terā ïa tā ʻoe uiraʻa i te ʻorometua herehia. ʻUa hapa anaʻe tātou hōʻē o te mau ture, ʻua hara, nō te mea, e aha te hara, ʻōfatiraʻa ia tātou i te ture a te Atua, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. Tōna auraʻa, i te hara, eʻita ʻōna e faʻaitoito ia tātou i niʻa i terā ʻēʻa o te ora. ʻAita, e hahi ʻē tātou. Mai te peu e hinaʻaro tātou e pārahi i niʻa i te ʻēʻa, e riro te parau o te haʻapaʻoraʻa i te ture, e aha, e riro e mea faufaʻa nō tātou, i roto i tō tātou tupuraʻa i roto i te Metia. Terā rā, hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou, terā taeaʻe e ui mai. E ʻere nā te ture e faʻaora ia tātou, maoti noa te aroha o te Atua, faʻaora ia tātou, tō tātou faʻaroʻo i roto i te ture. Terā rā, te ture, la loi, te parau ra paʻi ē, tāna ʻohipa, nāna e hōroʻa mai, e parau paʻi tātou terā étape de la sanctification, haʻamoʻaraʻa, tō ʻoe ʻatiraʻa i roto i te Atua. Terā ïa ʻīrava e parauhia ra nō tātou i ʻāraʻuaʻe ra, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo. Nō te mea terā te mau mauhaʻa, nō roto i tō tātou tupuraʻa, i niʻa i te ʻēʻa ʻo te ora mure ʻore, mau taeaʻe, mau tuahine here. E reira te ture maitaʻi ai nō tātou. Nō reira, i roto i te haʻapaʻoraʻa i te ture, tē vai ra te aroha i roto. E te aroha, nāna e pūʻohu i te aha? Te maitaʻi o te here o te Atua nō tātou, te taʻata hara nei. Nō reira, Mami Ana, te mea ia e tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, mau fifi tā ʻoe e faʻahiti ia tātou, e mātaʻitaʻi tātou i te France 24, mau parau ʻāpī, mea faufaʻa ia tātou ʻia ʻite, ʻia paʻi tātou hiʻo noa tō tātou pito i ʻō nei i Tahiti nei, ʻia hiʻo anaʻe rā tātou i rāpae i tō tātou fenua, tē tupu ra te parau i pāpaʻihia, tē haʻatupu ra te Atua, tē faʻaʻite mai ra te mau tāpaʻo ia tātou ē, e ʻere, tē haere noa atu ra tō tātou ao i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa fifi, e? ʻIa hiʻo anaʻe tātou i teie mahana, e ʻaita vau e poritita ra, ʻia hiʻo anaʻe rā tātou i te poritita i teie mahana, e moni noa hoʻi te mau feiā moni, e veve noa hoʻi te mau feiā veve, tē taʻa ra ia tātou, terā te oraraʻa e ʻitehia ra i teie mahana. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, terā pātireia e tīaʻi mai ra ia tātou, e ʻere terā tōna faito, e maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. ʻAita terā mau fifi faʻahou, e ʻoaʻoa noa tātou. Teie ao, e tae ʻōna i te hōʻē taime, e mau ʻōna. E mau teie nei ao. E tītau rā tātou i te mea mure ʻore. Teie mau mea tāhuti noa, ʻia tae i te hōʻē mahana, ʻua oti tōna parau. Nō reira, faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi, nō reira, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻia tupu, e ʻia nehenehe te huru o Ietu ʻia ʻitehia i roto ia tātou, te ora roa raʻa, haʻapaʻo noa raʻa e tae noa atu i te hopeʻaraʻa, e ʻia nehenehe te Metia, ʻeiaha paʻi nā roto i tō tātou ʻite, tō tātou pūai, parau ai tātou ē, ʻua rahi ē, terā, e mea, e terā te hara, terā paʻi te hara fifi roa, terā parau ʻua rahi ē, maoti rā te Atua, maoti te aroha o te Atua, maoti te mana o te Vārua Maitaʻi, e nehenehe au haʻapaʻo i te hinaʻaro o tōʻu Atua. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te Firipi i te pene 4, ʻīrava 13. E tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i te Metia, tei tauturu ia tātou. Nō reira, ʻeita e maraʻa noa ia tātou, e amo noa i teie ture tātou anaʻe. ʻAita, e parau ra ē, tātou e te Atua, ʻaore rā te Atua e ʻo tātou, tātou e haere i roto i te Atua, nāna e tauturu ia tātou, i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei, hinaʻaro tō tātou Atua. Mami Ana, te tahi ia manaʻo. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Paul, ʻorometua Freddy, tā tātou hora, manaʻo e 5 paha miniti atoʻa. E aha te manaʻo nō tātou i teie mahana i roto nā ture, teie ture e te aroha o te Atua? E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, ʻorometua Freddy, nō te mau taʻata hoʻi ra e faʻaroʻo mai ra, nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou, i roto tō rātou tupuraʻa, e te maitaʻiraʻa i roto i tō rātou oraraʻa, ʻorometua? ʻOia, māuruuru maitaʻi, tuahine Ana, e haʻapaʻo i te tahi manaʻo, e hōroʻa mai nō tātou pāʻatoʻa, nō tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai ra, ha? E tātou, e tātou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo atu ra i te Atua, e paraparau mai ra i tō tātou ʻāʻau, ha? Nā roto i te mana o tōna Vārua Maitaʻi. E taiʻo noa, taiʻo faʻahou atu ai tā tātou ʻīrava tumu, ha? ʻĪrava i roto i te Roma i te pene 13, e te ʻīrava 8, e ʻo tē nā ʻō mai ra, ʻeiaha ʻoutou ei ʻamu tārahu nā te taʻata atoʻa. ʻĀreʻa, ʻia aroha atu te tahi i te tahi, ʻo tei aroha atu hoʻi ia vetahi ʻē ra, ʻua haʻapaʻo ia i te ture. Parau e te manaʻo, ʻeiaha roa atu tātou ʻia tārahu noa aʻe i te hōʻē taʻata. ʻAmu noa atu ai tātou i tā tātou mau māʻa nā roto i te tārahu. E te manaʻo rā, ʻeiaha e tārahu i te hōʻē noa aʻe taʻata. Te mea rā e au ʻia tārahuhia e tātou, i te mau taime atoʻa nā muri noa, e a muri noa atu, terā ia ʻīrava i muri mai, ʻāreʻa ʻia aroha te tahi i te tahi. Hōʻē roa ia tārahu, tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou ʻia tārahu tāmau noa e a muri noa atu, maoti rā, te faʻahoʻiraʻa e te aroharaʻa ia i tō tātou taʻata tumu. Te parau nō te aroha, te faʻatupuraʻa i te parau nō te aroha i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻia parau na Ietu ē, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na. Tē parau ra Ietu ia tātou, e ʻia parau na mai ia tātou i te mau taʻata faʻaroʻo ia. Nō te mea, te taʻata i rāpaeʻau ai i te Metia, ʻia parauhia terā parau ē, e aroha ʻoe ia ʻoe, e aroha atu ai. Te reira aroha, i tōna ʻāreʻa nei, nō te mea te taʻata nei, ʻāʻau tōna. ʻAita e manaʻo, e aroha noa ʻōna iāna iho, ʻaita terā mea e aroha atu ai i tō ʻoe taʻata tupu. Te tupuraʻa rā o terā parau tā Ietu e parau ra, e aroha atu i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho na, maoti rā, ʻia fāriʻi ia te taʻata i te aroha o te Atua i roto iāna, nō te mea nā taua aroha o te Atua ra, e haʻamāramarama atoʻa i tōna mata, e ʻite atu ai, tē vai atoʻa ra tōna taeaʻe, terā ia tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te roaraʻa te hepetoma i maʻiri aʻe nei, mea au nā te Atua te parau-tiʻa. E te parau-tiʻa ra, mai te peu tē ʻite ra ʻoe tō ʻoe taeaʻe, te ʻōtare, te vahine ivi, pauroa te reira mau mea, ʻeiaha ʻoe e hiʻo noa atu, mai terā taʻata taoʻa rahi i roto i te Ruta i te pene 16, e ʻo Rātaro ra, tei roto ʻaita ʻōna i taoʻa noa atu. ʻAita ia, ʻaita ʻōna e nehenehe e parau, ʻaita vau i te parahi i te taʻata ra, e parau na, ʻaita i te parahi. E aha tō te ʻaita ʻoia? ʻO te ʻoia, ʻo te ʻaita ra, faʻatura atu iāna, hāmani maitaʻi atu iāna, tauturu atu iāna, te reira ia, te auraʻa ra, te ture i rōpū maitaʻi nā ture 10 ʻaore, terā ia ture e aroha i te Atua. E te reira ture, terā ia e faʻahaʻamanaʻohia mai ra ia tātou i roto i te ture maha, haʻapaʻo i te mahana tāpati. Nō te mea te mahana tāpati, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra terā Atua maitaʻi roa i niʻa iho ia tātou, e te haʻapāpūraʻa mai tōna maitaʻi, nā roto ia Ietu Metia ʻo tei nā ʻō ē, ʻua oti. E te otiraʻa, ʻua faʻaea. Te auraʻa ra, faʻahaʻamanaʻo noa mai te mahana tāpati i te ʻohipa rahi tā te Atua i rave nō tātou, i riro mai tātou ei taʻata nōna, tamariʻi nāna, taʻata ʻāiʻa nō tōna pātireia, fānaʻo i terā ora tā Ietu, terā ora tā Ietu. ʻAita e faʻaauraʻa i raro aʻe i teie nei raʻi. Terā ia e parauhia ra i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, mea rahi te mau taʻata, nā hea parau na, ʻōna miria, mau taʻata hiʻo na ʻoe i tō rātou mau fare, tē faʻaʻitehia mai ra paʻi i roto i te, ʻia mātaʻitaʻi na paʻi tātou, ʻaita e tupu roto te ʻaita, ʻo ʻoe te taʻata Teretetiano tei fāriʻi ia Ietu, ʻaita ia, ʻaita e faʻaauraʻa, e te reira, ʻua faʻafatu mai te Atua ia ʻoe, tō ʻoe ia i teie mahana, e taʻata ʻoe nō te reira, nō terā fenua ʻāpī, terā ora ʻāpī, nō terā oraraʻa e a muri noa atu. Te mea noa e tiʻahia mai ra ia tātou, tāmau noa tātou i tō tātou tiʻaraʻa, e faʻaʻoromaʻi, e tae roa atu i te taime e riro ia hōroʻahia mai te parau na hia, ʻua ora te hōʻē taʻata 100 i te hapa matahiti, manaʻo ia tātou mea rahi, ʻaita, terā tā te Atua e faʻaineine mai ra. ʻAita e hopeʻaraʻa i roto i te maitaʻi, i roto i te ʻoaʻoa, i roto i te māramarama, i roto i te paʻari, i roto i te mau mea atoʻa. Teie nei, terā, ʻeiaha roa atu tātou e tārahu noa i te hōʻē, hōʻē noa ra tārahu, ʻia aroha tātou. Te reira rā, e tārahu te reira e a muri noa atu, i roto i te fenua ʻāpī a muri noa atu, te aroharaʻa te tahi, te tahi. E i roto i te ʻīrava 1. I roto mai tā tātou ʻīrava tāmau, i roto i te ʻīrava 11 e te 12, tē nā ʻō ra paʻi ē, e nā reira hoʻi tātou, nō te mea, ʻua ʻite tātou ē ʻua tae roa i te hora araraʻa tō tātou taʻoto. ʻUa fātata hoʻi tō tātou ora i teie nei i tō tātou faʻaroʻoraʻa. ʻUa poto roa te ruʻi, ʻua fātata roa te ao. E teie nei, e haʻapae atu tātou i te mau ʻohipa o te pōiri, ʻa ʻahu tātou i te ʻahu o te ao. Te aroha. Te aroharaʻa te tahi, te tahi, e te faʻaʻiteraʻa i te reira aroha nā roto i te ʻohipa maitaʻi, e te ʻohipa maitaʻi tā te ture e hōroʻa mai ra, e aroha te tahi, te tahi, ʻeiaha e parahi faʻahou i te taʻata, ʻeiaha e haʻamori faʻahou atu i te tahi atua ʻē, ʻeiaha e haʻamori i te taʻata, terā e hōroʻahia mai ra, e tē nā ʻō ra te haʻapūai maitaʻi ra ʻo Pauro i te manaʻo, nō tātou ia ʻo tē ʻite maitaʻi, tē poto mai ra te taime, tē fātata roa mai ra Ietu, te auraʻa, te tītauraʻa rahi roa, e aroha. Tā te mea ʻApotarupo, pene 14, ʻīrava 6. E hoʻi i te Atua ra, e tātarahapa, e hoʻi i te Atua ra, e fāriʻi i te Atua, e te reira, mea nā roto i te haʻapāpūraʻa i te reira, nā roto i tō tātou haʻapaʻoraʻa i tāna ture, e maoti rā te ture maha, nō te mea te reira te vāhi e ʻōfatihia ra e tae roa mai i teie mahana. Tātāʻia te reira vāhi, e tātāʻi na, nō te here ia i te Atua, nō te mea tē hinaʻaro ra tātou ʻia faʻahanahana tātou i te Atua i roto i tō tātou ora, ʻeiaha tātou te Atua ra. E ʻitehia mai paʻi te Atua, e ʻite te mau taʻata atoʻa, e hoʻi na i te Atua, e tātarahapa ana i tā tātou mau ʻohipa tano ʻore i rave. E terā ʻohipa tano ʻore i rave ra, nō te mea ʻaita tātou i roto i te Atua, e hoʻi na i roto i te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru maitaʻi ʻoutou e faʻaroʻo atoʻa mai ra. Nā reira, e faʻaoti atu roa i tō tātou pure. ʻOia mau, e tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. Māuruuru nō te mau parau faʻaitoito tā ʻoe e faʻaitoito tāmau nei ia mātou, ʻia nehenehe te reira ʻia paparohia i roto i te hōhonuraʻa o tō mātou ʻāʻau. Māuruuru nō te Vārua Maitaʻi, ʻo tē faʻaitoito mai nei mātou, ʻia vaiiho, ʻia arataʻihia, ʻia ʻohipahia e te Vārua Maitaʻi, nō te faʻaʻāpī roa raʻa i tō mātou huru, i te huru o Ietu Metia e parau ai. Mātou atoʻa mai tō mātou taeaʻe, tō tāvini, Pauro, e reva faʻahou atu ra mātou teie e ora nei, ʻo te Metia rā teie e ora nei, i roto ia mātou. Haʻamaitaʻi mātou pāʻatoʻa, haʻamaitaʻi tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, e i te vāhi atoʻa tē reira rātou i teie poʻipoʻi, faʻaroʻoraʻa mai tā ʻoe parau, e ʻia faʻateiteihia tō ʻoe ra iʻoa, e tō ʻoe anaʻe ra, nō te mea nō ʻoe hoʻi te hau, e te mana, e te hanahana, e a muri noa atu. ʻĀmene.